Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, Imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintidus de su duamilladexiotu, artìculu bintidus. Benei cun nosu. In custa puntada eus a cumentzai su biaxu nostu partendi de sa citadi prus importanti de sa Sardigna, Casteddu. Eus a partiri de s'àrea de Sant'Elia, acanta de su mari, cun su forti de Santu Nàssiu, fatu in su millisetixentus ma umperau puru in sa Segundu Gherra Mundiali. De ingunis, eus a arribai a sa turri spagnola posta ingunis acanta po amparai sa citadi de is atacus de is morus. Sighendi sa passillada nosta, s'eus a fai biri sa crèsia de Bonaria e eus a chistionai de sa stòria acapiada a su miràculu de sa Madonna e sa fundatzioni de sa citadi de Buenos Aires. Agoa eus a biri un'atra crèsia, ma prus antiga meda, cussa de Santu Sadurru, unu de is primus de totu sa Sardigna. Eus a biri puru sa necròpoli pùnica prus manna de totu su Mesuterràneu, cussa de Tuvixeddu, e s'eus a contai de totu is schisòrgius agataus ingunis de is archeòlogus e de is tombarolus. Su giru de sa citadi at a sighiri cun sa scrobeta de su Monti de Santu Miali, aundi ant fatu a primu una crèsia romànica e agoa unu casteddu apartènniu a sa famìllia de is Carroz e a sa contissa Violante, passada a sa stòria cun s'allumìngiu de sa sangunària. Cun prus de centucincuantamilla bividoris, e immoi funt giai cuatrucentumilla cun s'area metropolitana, Casteddu est sa citadi prus importanti de totu sa Sardigna. Est in su cabu 'e giossu de s'isula e s'oberit in sa parti de sud in su Gulfu de is Angiulus, mentri invecias faci de su cabu 'e susu s'oberit in sa prana de su Campidanu. Est stetia fata in otu montis, nosu immoi seus in unu de custus otu montis chi est su monti de Bonaria, e is arrexinis de sa citadi funt antigas meda. Casteddu tenit puru unu staini, cussu de Molentargius, in sa parti de Obrexidroxu de sa citadi, e cussu staini est connotu po sa presèntzia de sa colònia stàbili de mangonis. E teneus puru sa laguna, sa laguna de Santa Igia, in sa parti invècias de Scurigadroxu. Su nòmini Cagliari ndi 'enit de Carales, su nòmini chi umperànt in edadi arromana, Ma s'arrexini car, chi bollit nai arroca, arroca de sa cali est arrica sa citadi, ndi 'enit de sa lingua paleosarda, est a nai sa lingua chi si chistionàt in Sardigna a prima de s'arribu de su latinu, duncas oi scieus ca sa lingua sarda est una lingua neolatina. Però unus cantu de toponimus funt abarraus acapiaus propriu a sa lingua nuraxesa. Su primu omini chi at biviu in sa citadi de Casteddu dd'agataus in sa zona de Cabu Sant'Elia. Ingunis is archeòlogus, giai a partiri de sa metadi de s'Otuxentus, in d'unas cantu de grutixeddas, ant agatau arrepertus a cumenti ainas de perd'e crobina, cannacas de còciulas E sa cosa prus importanti funt is arrastus de testus e broinas de terramaini, de arxidda, chi tenint una decoratzioni particulari. Custa decoratzioni si fadiat incrachendi su croxu de sa còciula, chi ddi nant cardium, in sa parti esterna de su testu. Custa decoratzioni at donau su nomini a una cultura intera, sa cultura cardiali. chi agataus però in totu su Mesuterraneu giai a partiri de otumila annus a oi. Duncas scieus ca sa Sardigna e puru Casteddu fiat giai in cuntatu cun totu is atrus logus de su Mesuterraneu, est una cultura unica. Sighendi in su Neoliticu mesanu, candu ddoi est sa curtura de Bonu 'Ighinu, sa citadi est ancora bivia e in una gruta chi ddi nant Gruta del Bagno Penale, sempri in sa zona de Sant'Elia acanta de su villàgiu de Santu Bartolomeu, s'archeòlogu Antonio Taramelli a s'inghitzu de su Noixentus iat agatau unu testu, ancora intatu, chi tenit incisionis geometricas. E propriu in custu testu ddoi est sa scacchiera prus antiga rapresentada de totu sa storia de Europa. Oi custu testu ddu podeis biri in su Museu Archeologicu de Casteddu. E in prus, sempri a intrus de cussa gruta, ddoi est una pintura fata cun s'ocra arrubia. Seus duncas ancora in su Neolìticu e a s'acabu de custu perìodu, candu ddoi est sa curtura de Santu Miali, sa genti si spostat puru acanta de sa laguna de Santa Igia, ma bivit ancora in sa zona de Sant'Elia. Pròpriu ingunis podeus biri ancora s'ùnica domus de gianas de totu sa citadi, cussa de Santu Bartolomeu. Immoi est abarrau sceti unu stampu sgavau in sa roca de Cracari, ma probabilmenti fintzas a cent'annus a oi ddoi fiat una necròpoli intera, ddoi fiant atras tumbas che domu de gianas e siguramenti s'atzioni de su tempus o de s'omini nd'at sciusciau totu is atras tumbas. Arribbaus diaici a s'edadi 'e s'arràmini, candu in Sardigna s'adelantat sa curtura de Monti Craru, chi pigat su nòmini pròpriu de unu de is montis de Casteddu, chi parit essi in sa parti nord de sa citadi. A s'inghitzu de su Noixentus, candu funt fendi su manicòmiu de Bidda Crara, sempri s'archeòlogu Antonio Taramelli, chi est Stetiu unu de is archeòlogus prus importantis de sa Sardigna chi est abarrau innoi de s'inghitzu de su Noixentu fintzas a is annus trinta, at agatau unus cantu de tumbas sgavadas in sa terra e chi teniant sa froma de forru. A intrus ddoi fiant is carenas de mortus postas de positzioni fetali, acarraxaus cun s'ocra arrubia e acumpangiaus cun s'acumpangiamentu funeràriu. Pròpriu in custa data, seus a intrus de su duamilla e setixentu anantis de Cristu e su duamilla e tres anantis de Cristu, cumintzaus a biri pròpriu is primus tocus fatus de metallu, de arràmini. In is annus setanta, cumentzendi a urbanizai puru sa zona de bia Trentinu, bia Basilicata, bia Molise, s'archeòlogu Enrico Atzeni at agatau unus cantu de atras tumbas, sempri de sa pròpriu edadi e sa pròpriu forma. Perou custas tumbas oi no ddas podeus biri poita funt acarraxadas de totu is palàtzius chi ant fatu a partiri de is annus sessanta fintzas a totu su cumprensòriu universidàriu de de sa Duchessa. In s'edadi nuraxesa scieus chi s'omini at biviu in sa citadi. Certu, noi non connosceus ancoras nuraxis agataus in su logu 'e Casteddu, perou scieus ca innoxi, propriu in su monti de Bonaera, ant agatau unus cantu de spillonis de brunzu, unu stoccu de brunzu, arrastus de arxidda de edadi nuraxesa e puru in sa zona de Sant'Elia, precisamenti in sa gruta de is Columbus. Totu custu materiali ddu podeis biri in su Museu Archeologicu de Casteddu. Una de is edadis chi at lassau prus testimòngius est s'edadi pùnica, testimòngius in totu sa Sardigna. E sa curtura pùnica, o cartaginesa, Abarrat in Sardigna po unus cantu de sèculus, fintzas a s'arribu de is Arromanus. Sa curtura at imprimiu meda sa genti sarda, in sa religioni, in is materialis, in sa curtura e puru, chi boleis, in s'architetura. Oi unu de is logus prus connotus de s'archeologia casteddaia est sa necròpoli de Tuvixeddu chi eus andai a biri. Sa Casteddu Pùnica, duncas, fiat pròpriu acanta de su stàini de Santa Igia. Candu arribant is Arromanus in Sardigna, a partiri de s'annu duxentutrentotus anantis de Cristu, seus in is gherras pùnicas, sutzedit chi in Sardigna puru cumentzat a arribbai sa curtura arromana, chi depit però cunfrontai, si depit cunfrontai cun cussa punica, chi, cumenti eus nau a primu, at imprimiu meda sa curtura sarda cun sa lingua, sa scridura e puru ancora sa religioni. E ddoi funt esemprus particularis, cumenti sa Fullonica de bia binti settembre, aundi ant agatau una mosaicu cun d'unu nomini, Silisonis, chi est unu nomini punicu, ma sa Fullonica est de edadi arromana. Ddoi funt atrus edifitzius de sa Casteddu romana, cumenti sa villa de Tigellio. Tigellio est stetiu unu de is casteddaius prus famosus de sa Sardigna romana, fiat unu poeta, unu scridori, unu musicista, eus a nai unu artista a trescentusessanta gradus, chi fut amigu meda de Cesare e Cleopatra. In s'annu corantasesi anantis de Cristu, ite est sutzediu? Ca Cesare, benendi de s'Africa, e agoa chi iat binciu cun cun Pompeo in sa gherra tzivili, iat premiau Casteddu a su rangu de municipium po s'esti alliada cun issu, invecias s'atra citadi prus importanti de sa Sardigna de Cabu 'e Giossu, Sulky, iat stetia invecias punia po s'esti alliada invecias cun Pompeo. A intrus de totu is citadis arromanas de sa Sardigna, cumenti Nora, Bitia, Tharros e Turris Libisonis, siguramenti Casteddu fura sa prus importanti de Cabu 'e Giossu, chi andaus a Ostia Antiga, in su pratzali de is corporatzionis, ddoi est unu logu cun unu mosaicu chi chistionat de is navicularis e cummerciantis casteddaius. Duncas podeus nai ca unu de is periodus prus bellus de totu sa Casteddu antiga est propriu cussu de s'edadi arromana. Sempri de edadi arromana est unu mosaicu, unu de is prus bellus agataus in Casteddu, in sa primu metadi de su millisetixentus, chi ant agatau in sa zona de Biali Triesti. Rapresentat Orfeo chi sonat sa cetra cun is animalis arestis. Custu mosaicu però est stetiu stacau de su pamentu e portau a Torinu, aundi s'agatat ancoras oi, est a intrus de su cumplessu de museus realis de sa citadi de Torino. Postu a norantacuatru metrus de artària in su monti de Sant'Elia, su Forti de Santu Niassiu est unu de is logus prus panoràmicus de totu sa citadi. S'acatat difatis in su Gurfu de is Àngiulus. Est stètiu progetau in su millisetixentunorantadus de s'architetu piemontesu Franco Lorenzo. Ma giai in su millisetixentunorantatres dd'ant dèpiu imperai po is atacus de is frantzesus, in is mesis de gennàrgiu e friàrgiu, duncas non funt mai arrenèscius a acabai su progetu inghitzali. Difatis s'àcua, duranti is atacus, dda depiant betiri de su villàgiu de Santu Bartolomeu, poita sa gisterra no dd'iant mai acabara. Ingunis ddoi fiant puru is magasinus e sa bruvurera, duncas puru is munitzionis ndi depiant arribbai de ingunis. Pentzai ca de is sessanta cannonis prevedius po atacai is frantzesus de ponni innoi, nd'iant betiu sceti cincu. In su milliotuxentucuatru perou su forti spaciat sa funtzioni militari e diventat una sucursali de su Lazaretu de Casteddu. Innoxi, difatis, beniant betius is malaidus impestaus. A intrus de sa Segundu Gherra Mundiali, in su millinoixentucorantatres, su forti torrat a tenni funtzionis militaris. Difatis innoi iant a ponni un'aeròfonu po ascurtai is sonus de is avionis militaris de is americanus e de is ingresus. Una cosa curiosa est chi tzerriant is tzurupus de s'istitutu de Biali San Vincenzu poita teniant un'ascurtu prus mannu e ddus militarizant, duncas puru is tzurupus in cussa ocasioni ant tentu unu balori importanti meda. Scieus comuncas chi in su millinoixentucorantatres, in su friargiu de cuss'annu, is americanus e is ingresus ant comuncas bombardau sa citadi. De s'acabu de is annus otanta fintzas a is primus annus noranta su forti at tentu unus cantu de traballus de restauru, difatis totu custus murus chi bieis in sa parti arta funt stètius torraus a fai. De su progetu inghitzali de ndi fai una strutura turìstica perou non seus mai arribbaus a s'acabu, difatis oi podeis biri s'erba arta, calincunu muru chi si nd'est sciuscendi e totu s'impiantu de illuminatzioni chi ant fatu non funtzionat. Però genti meda totu is oras de sa dì benit innoi comuncas po passillai a pei o a bicicreta poita de innoi su panorama est mannu meda. De aundi seu deu difatis si biri beni su burgu de Sant'Elia e totu sa parti de iscurigadroxu de sa citadi de Casteddu fintzas a is montis de su Surcis, duncas a is montis de Cabuderra aundi ddoi est su padenti mannu de su Surcis. Sempri de innoxi podeis biri un'atra strutura militari ma prus antiga, sa turri de su Perdusemini. Sa positzioni stratègica de su monti de Sant'Elia at fatu sì chi est stètia umperada cun fainas militaris non sceti in su gennaxu e friaxu de su millisetixentunorantatres contras a is frantzesus, ma puru in sa segundu gherra mundiali. Difatis innoi ddoi fiat una bateria C centotrentacinque. chi ant imperau po totu sa segundu gherra mondiali, de su coranta a su corantatres. Ddoi fiant centu militaris de sa Milmart chi ant defendiu sa citadi contras a is aereus de is ingresus e de is americanus. Innoi, aundi seu deu, ddoi fiat in mesu unu cannoni chi arrennescera a sparai po mari e po airi. A coa de sa segundu gherra mondiali totu custa parti est stetia abbandonada, però chi passillais ancora innoi poreis biri unus cantu de postatzionis a cumenti custa, aundi ddu funt in giriu, bieis custus tampus aundi ponent is munitzionis e ingunis ddoi est s'intrada po unu tunnel chi portara a un'atra postatzioni. Sempri acanta de custa postatzioni ddoi est un'aposentu cun d'unu mosaicu aundi ddoi fiat ddoi fiant is ufitzialis de s'esercitu. Una de is turris costieras prus mannas e mellus allogadas de sa Casteddu spanniola est cussa de Calamosca. Difatis seus pròpiu in pitzus de su monti de Sant'Elia, s'acarat in sa praja de Calamosca e est stètia costruia in s'annu milleseixentutrintotu, cumenti podeus ligi in sa làpidi chi ddoi est in pitzus, cun d'unu stemma de su rei de Spagna. Custa turri beniat tzerriada puru turri de armas, po is cannonis chi teniat in pitzus, o turri de is sinnalis, po is avertimentus chi depiat donai a sa citadi de Casteddu candu innoxi passànt is nais, cussas civilis ma puru cussas militaris. Po totu su Sescentu e su Setixentus dd'ant imperara po chistionis militaris e in su milliotuxentucincuanta ant costruiu propriu acanta su faru chi est imperau ancora oi. Bonaria est unu de is otu montis chi podeis agatai in sa tzitadi. Est bivia giai de s'edadi nuraxesa, poita in s'Otuxentus iant agatau stocus de brunzu de curtura nuraxesa, spillonis e puru testus. Puru in edadi arromana e paleocristiana ant giai umperau custu monti a cumenti gimitoriu, difatis ddoi funt ancora unus cantu de tumbas cun pinturas de su de tres sèculu agoa de Cristu. Ma naraus ca su monti est connotu po duas arrexonis, una est po su gimitoriu monumentali de Bonaria, chi est stètiu fatu in su milliotuxentus, e s'atru po sa basilica de Bonaria. Intzandus, innoxi in edadi arromana siguramenti ddoi fiant is termas, poita teneus unus cantu de mosaicus chi oi podeis biri in su Museu Archeologicu de Casteddu. E ddoi funt duas scolas de pentzamentu, una chi narat chi Bonaria ndi 'enit de su latinu bagnaria, de is bagnus, e s'atra invecias po su logu artu, Boenaire, chi bolit nai insoma chi innoi ddoi fiat s'airi sana. Ddoi est una legenda importanti acapiara a su cultu de sa Madonna de Bonaria. In su binticincu martzu de su millitrecentusetanta, duncas seus in edadi ispanniola, giai in su millitrecentubintitres, po nai, funt arribbaus is cadelanus, candu ant cumentzau a circai de cunchistai sa Sardigna, fiant sbarcaus in su gurfu de Pramas, acanta de Porto Botte, e a bellu a bellu funt arribbaus fintzas a innoi. E in s'atru monti, cussu de Casteddu 'e Susu, ddoi fiant is pisanus. Duncas po unus cantu 'e annus ddoi est stetia una batalla, una gherra a intrus de sa Repubblica de Pisa e invecias is cadelanus e is aragonesus. Eus nau ca in cuss'annu, in cussa dì, ddoi est stetia una temporada manna chi at postu in perigulu una nai chi ndi furat benendi de sa Catalugna. E intzandus su capitanu po sarvai sa nai at nau de nci 'etai a mari totu su carrigu. In custu carrigu ddoi fiat una cascia, una cascia de linna chi no est afundada però, est arribbada fintzas a sa praja de su Sicu. E iant circau de dd'oberri, non nci fiant arrennescius. Intzandus iant tzerriau is paras mercedarius chi innoi teniant giai su guventu e sa cresia antiga, chi ant obertu sa cascia e ant agatau sa statua de sa Madonna. Sa Madonna de Bonaria teniat a coa su pipiu Gesù Cristu e in sa manu dereta una stearica alluta. Oi Bonaria est sa santa patrona de totu sa Sardigna e puru de is marineris. Ma sa cosa prus importanti chi rendit sa Madonna de Bonaria internatzionali est su fatu ca in su millicincuxentus su marineri e esploradori Pedro de Mendoza partendi de Casteddu e arribbau in su mundu nou in s'Argentina iat fundau una citadi intitulendidda propriu a sa Madonna de Buenaire. Custa citadi oi ddi nant Buenos Aires e est sa capitali de s'Argentina. Custu acàpiu a intrus de sa citadi de Casteddu, chi est pitica, e sa citadi manna invècias de Buenos Aires in Argentina, est stètiu arregorau puru su bintiduus de cabudanni de su Papa Franciscu candu at tènniu sa missa innoi po s'onori de sa Madonna de Bonaria. In prus, dogna annu candu si fait sa festa, in maju, ddoi est sa processioni cun is barcas chi dda faint a mari e betint sa statua de sa Madonna. Seus in su bixinau de Biddanoa, unu de is cuatru bixinaus storicus de sa citadi de Casteddu, in pratza Santu Cosimu e Damianu, po biri una de is cresias prus antigas, no sceti de sa citadi ma de totu sa Sardigna, sa cresia de Santu Sadurru. Sa primu mentzioni chi teneus de custa crèsia est de su cincuxentuatrintacincu agoa de Cristu, però pentzaus ca sa crèsia est stètia fata a su mancus cent'annus a primu. Est duncas una crèsia paleocristiana, chi in orìgini teniat una forma de cruxi arega. Est stètia fata duncas in edadi bizantina. Scieus puru ca in edadi vandalica innoxi San Fulgenzio di Ruspe iat fatu unu cenòbiu, duncas unu de is primus monasterius de sa citadi, ca in cussus tempus fiat comuncas in su sartu de Casteddu. Teneus atras mentzionis de sa crèsia. Prima 'e totu scieus ca est stètia fata in pitzus de sa tumba de su martirium de Santu Sadurru, chi est stètiu unu martiri cristianu martirizau in su trexentucuatru agoa de Cristu, asuta de s'imperiu de Dioclezianu. Est stètiu propriu decapitau, segundu su chi si narat sa Passio Sancti Saturni. E innoxi scieus ca in su milli e otantanoi su giuigi de su giuigau de Casteddu, Costantino Salusio Segundu de Lacon Gunale, iat donau sa crèsia cun su cenòbiu a is paras Vitorinus de Marsiglia. Ma sa cosa prus importanti est che sa crèsia est stètia fata in pitzus de unu gimitoriu de edadi arromana, una necròpoli chi partiat de innoi e arribàt fintzas a s'atuali pratza Gramsci. E in su millesexentus bieus unu de is primus scavus archeològicus chi ant fatu in sa citadi. In cussus tempus fiat arcibispu Francisco de Esquivel, chi in cussus tempus teniat una, naraus, batalla cun su bispu de Tàtari e custa batalla si fadiat propriu a sonus de ossus de santus martiris. Iat detzidiu duncas de sgavai custa necròpoli po ndi 'ogai a pillu is sarcòfagos, is tumbas de is primus cristianus martirizaus in Casteddu. Nc'est de nai ca mera perdas, mera làpidis, teniant is lìteras BM, chi bolit nai bona memoria, ma chi issus interpretant cumenti Beatus Martiri, duncas mera martiris funt stètius pròprius imbentaus aintru de su millicincuxentus e su milleseixentus. S'arcibispu Francisco de Esquivel iat detzìdiu duncas de ndi 'etiri is ossus de is santus martiris, una parti pitichedda in sa crèsia de Santu Lutziferru, chi ant fatu pròpriu po s'ocasioni, e totu is atrus centusetantanoi in sa cripta invècias chi ddoi est a intrus de sa Seu de Casteddu. Agoa de unos cantu de annus de abbandonu, ant comuncas detzidiu de fai unos cantu de traballus de restauru in sa crèsia. E in cussus traballus ant postu, cumenti podis biri, unu sprigu mannu in sa parti chi s'acarat faci a sa pratza. E oi, cun is diis de monumentus abertus, podeis bisitai sa crèsia intrus e puru totu sa necròpoli arromana cun is làpidis chi funt in foras de sa crèsia. Segundu sa traditzioni, in s'annu otuxentutrexi anantis de Cristu, benit fundada de is Fenìtzius de Tiro. sa citadi de Cartagini, Cartagini chi ndi 'enit de su semiticu Kart Adash, chi bolit nai citadi noa. Agoa de unus cantu de seculus Cartagini s'ammanniat, criendi un'imperiu, un'imperiu in totu su Mesuderraneu, chi iat a cumprendi totu su nord de s'Africa, sa Spannia, sa Sicilia e puru sa Sardigna. Sa curtura punica in Sardigna at abarrai po unus cantu de seculus, at a imprimi sa religioni cun divinidadis cumenti Tinnit, Bes, Sid, Eshmun, dda bieus in sa lingua, in su semiticu, in sa scritura, poita a partiri de cussu periodu bieus sa scritura in d'unus cantu de lapidis chi ant agatau in totu sa Sardigna e puru in s'architetura. E custa curtura at abarrai puru in edadi arromana, poita teneus una mistura a intrus de cussa punica e cussa arromana, spetzialmenti in Casteddu. E connosceus, po nai, personaggius chi funt siat de curtura cartaginesi chi cussa romana, cumenti Cleon chi traballara in is salinas de Casteddu o Silisonis chi fiat su meri de sa fullonica chi ant agatau in biali Venti Settembre. In is annus coranta s'archeologo Giuanni Lilliu iat agatau una necropoli cun broinas de arxidda aundi a intrus ddoi fiat su cinixu de is ossus de pipius. Siguramenti fiat su Tofet. Su Tofet est unu gimitoriu e unu logu sacru aundi interrant is pipius mortus a primu de is cinc'annus. Calincun'annu a primu iant agatau puru su tempiu de Eshmun in sa zona de Biali Trento e in sa parti a intrus de Bia Po e Bia Brenta iant agatau propriu sa primu tzitadi punica, unus cantu de domus cun su pamentu fatu de cociupistu, chi fiat un'amisturu fatu cun arxidda, cracina e disegnus mancai fatus cun perdas de cuartzu o de cracari. Unu de cussus pamentus rapresentàt sa dea Tinnit. Sa dea Tinnit, agoa de Baal, est sa divinidadi prus importanti de su pantheon punicu e beniat rapresentada cun sa conca circulari cun d'una linea chi fiant is bratzus e s'arrestu de su corpus cun d'unu triangulu, una spetzia de gunnedda, e in prus teniat puru unu bastoni cun d'unu simbulu solari e unu lunari. Siguramenti fiat unu simbulu chi depiat portai fortuna a s'abitatzioni. Bieus agoa sa Casteddu arromana si spostat unu pagu prus a su centru, in sa zona de Pratza Yenne fintzas a arribbai a Pratza 'e su Cramu. Ma unu de is logus prus importantis de totu sa Casteddu Punica est Tuvixeddu. Su monti de Tuvixeddu, chi in sardu bolit nai stampu piticu, est stetiu abitau de sa genti giai siguramenti de sa preistoria o de s'edadi nuraxesa e ddu cumprendeus poita caminendi ancora oi in custu parcu s'incapitat de agatai arrogus de ainas de perd'e crobina. Ma sa fortuna sua est a partiri de su cuintu seculu anantis de Cristu, poita innoxi ant fatu sa necropoli punica prus manna de totu s'Europa. Pentzai ca est manna otanta etarus, chi partint de Biali Santa Rennera e arribant fintzas a s'atra parti, a bia Is Maglias. Ddoi funt migliaias de tumbas sgavadas in sa roca, una roca chi est simili a su cracari, comunque una roca druci de traballai. E podeus nai ca. Ddoi funt printzipalmenti duas tipologias de tumbas, cussas a pillu, sgavadas sempri in sa roca ma chi non fiant funtudas medas, aundi poniant sa carena de su defuntu cun s'acumpangiamentu funerariu, cun broinas, marigas, prendas e luxerras. E poi nc'est sa tipologia prus spainada, chi est sa tumba a putzu. Duncas fiant propriu sgavadas po unus cantu 'e metros asuta de terra, si depiat passai in d'unu putzu cun pedarolas o cun scalas de linna. Una borta in basciu agatastis un'aposentu aundi in pitzus de unu letu mancai de linna poniant sa carena de su corpus e de su mortu cun sempri s'acumpangiamentu funerariu, duncas luxerras e prendas de valori puru de oru o caratzas. Unus cantu de custas tumbas presentant puru decoratzionis, ndi ddoi funt tres chi tenint pinturas, sa tumba de is Betilis, cussa de Sid su gherreri, aundi est rapresentau unu gherreri spollincu cun d'una lancia e un'elmu crestau, si pentzat chi siat propriu sa divinidadi de Sid, Adir. Ma cussa prus importanti chi ant iscrobetu is archeologus est sa tumba de is Ureus. S'ureu est unu coloru chi assimbillat a su cobra chi agataus in su nord de s'Africa. In custa tumba, in sa parti centrali, duncas, bieus unas cantu de caratzas de colorus e puru de lìnias geomètricas cun pramas de tipu fenìtziu. Oi però custas tumbas funt serradas de sa Sovrintendèntzia po ddas allogai mellus e non si podint bisitai. In edadi arromana, candu oramai Innoxi non ci fiat prus logu po fai tumbas, sa necròpoli si spostat prus in bàscius, in sa zona de Biali Santa Rennera. Oi connosceus tumbas importantis cumenti cussa de Rubelio o sa Gruta de is Piberas. E sa necròpoli de Tuvixeddu, a partiri de s'inghitzu de su Noixentus, est stètia umperada cumenti gava de s'Italcementi. Oi de cussa gava abarrat sa Villa Mulas, chi fiat sa domu de su meri de s'Italcementi, e perou cussus traballus ant sciusciau centinaia de tumbas e ant fatu unu sperefundu, unu gorropu chi at propriu mudau sa morfologia de totu sa zona, arrisperandusu su Tuvu Mannu cun Tuvixeddu. Custu canyon fiat fatu po collegai mellus sa zona de via Falzarego cun bia Is Maglias e portai totu su materiali. Duncas medas tumbas funt andadas perdias po sempri e intru 'e sa segundu gherra mondiali unus cantu de tumbas ddas ant umperadas cumenti a rifugiu antiaereu. E de cussus tempus fintzas a is annus noranta atras tumbas ddas ant umperadas is familias prus poberas de sa citadi a cumenti domus. Oi Tuvixeddu est unu parcu, unu parcu aundi podeis passillai, castiai is tumbas e in prus castiai su panorama mannu chi ddoi est faci de sa zona de sa laguna de Santa Igia e sa Illeta. Sa storia de Casteddu andat circara in istoria de is montis. Su primu monti chi agataus benendi de su Campidanu est propriu cussu de Santu Miali. Su cucuru de Santu Miali pigat su nomini de una cresia mesuevali fata de stili arromanicu chi est stetia inglobara in d'unu casteddu. Innoxi difatis ddu fiat su casteddu fatu fortzis giai a partiri de su millecentu, fatu po amparai sa capitali de su giuigau de Casteddu chi furat in sa parti bascia, propriu acarau a sa laguna de Santa Igia. In su milletrescentubintitres arribant is cadelanus e is aragonesus, ghiaus de s'infanti Alfonso, at arribbai puru una famiglia chi est destinara a scriri sa storia de sa Sardigna spagnola. Seus chistionendi de is Carroz. Is Carroz ant a fai unu casteddu innoi, perou giai a partiri de sa metadi de su millicuatruxentus Custu edifìtziu at a diventai una de is residèntzias prus lussuosas de totu sa citadi. Innoxi ant a agatai rifùgiu criminalis, bandidus, chi ant agatau asilu pròpriu gràtzias a su fatu chi sa famìllia de is Carroz fiat amiga mera de su rei. Però de sa strutura militari ancora abarrat mera. Ddoi funt tre turris de forma cuadrangulari, una cortina e totu su fossau a ingìriu. Po unus cantu de sèculus totu su forti est stètiu abbandonau, po torrai a tenni funtzionis militaris in su Setixentu contras a is frantzesus e puru candu ddu fiat sa segundu gherra mundiali. Totu is logus artus de Casteddu ddus ant umperaus po ainas bellicas propriu poita de innoi sa visuali fiat manna. Duncas su Casteddu est acapiau prus chi atru a sa storia de sa familia Carroz. Eus biu a cumenti sa storia de su casteddu de Santu Miali est acapiada printzipalmenti a sa famìllia de is Carroz. Una figura in particulari, cussa de Donna Violante. Donna Violante Carroz eus biu est s'ùrtima eredi de sa famìllia nòbili e in vida sua est stètia malassortada meda. Pentzai ca giai candu furat pitichedda ddi fiant mortus sa mama e su babbu pròpriu in custu casteddu. E candu furat prus manna funt mortus is dus mairus, unu furat puru su fradili e is unicus dus fillus. Ma poita custu allumingiu aici lègiu? Sa sangunaria, poita parit ca est stètia sa mandanti de sa bocidura de unu preri, Don Giuanni Castangia de Bonorcili, chi est stètiu agatau mortu apicau in d'una turri de su casteddu de Barumeli de Ales. No scieus s'arrexoni, fortzis passionali, però agoa de custu fatu est stètia scomunigada de su bispu de Ales e sceti agoa de unus cantu de annus perdonada de su re de Spagna Ferdinandu Segundu. Donna Violante at passau is ùrtimus annus de sa vida sua in su guventu de Santu Franciscu, aundi oi ddoi est biali Vittorio Emanueli Segundu, e est stètia interrada pròpriu ingunis, in unu sarcòfagu chi furat pròpriu a s'ingressu de custu guventu e de sa crèsia de Santu Franciscu. Agoa de unus cantu de annus est stètiu spostau custu sarcòfagu e oi ddu podeus biri in su gimitèriu de Deximumannu. In sa puntada chi 'enit, eus a abarrai in Casteddu, ma scuberendi is bixinaus stòricus de sa citadi. Eus a cumentzai de s'anfiteatru arromanu, chi est unu de is monumentus prus importantis de s'antiga Càrales. De ingunis, eus a artziai in su bixinau stòricu de Casteddu 'e Susu, intrendi po Porta Cristina. S'eus a fai biri is monumentus prus bellus de s'edadi mesuevali, a cumenti is turris de Santu Francau e de su Liofanti. S'eus a frimai in su coru de su bixinau po biri Pratza Palàtziu, cun Palàtziu Arriali, logu aundi biviant is urreis e is visurreis de su Regnu de Sardigna. Eus a intrai puru in su ghettu de is ebreus, cun sa crèsia de Santa Cruxi e is panoramas de sa citadi. Calendi, eus a biri puru unu de is logus prus connotus de sa movida casteddaia, su Bastioni de San Remy e su Palàtziu Boyl. Po acabai, eus a andai in d-un'atru de is noi montis de Casteddu, cussu de Monti Craru, po si contai de is tumbas preistòricas agatadas a s'inghitzu de su Noixentus de Antoni Taramelli e su putzu nuraxesu. Po custa puntada est totu, si saluraus, si torraus gràtzias e si cumbiraus a si sighiri in sa pròssimu puntada. Custa atividadi est stètia realizada cun s'agiudu de sa Regioni Sarda, imprentas duamilla binti duamilla bintunu, Lei arregionali bintiduus de su duamilla dixiotu, artìculu bintiduus.